siapapun, kita bisa saja membuang balas dan tetap melayang. Apakah mungkin sebelum membuangnya kita menghasilkan atau melepaskan sejumlah helium dari tabung misalnya, atau hasilkan hidrogen secara kimia? Dengan hanya membuang balas, kita bisa tetap melayang di sana selama berhari-hari. Dan jika kita terus mengisi balon, kita akan bisa berada di sana lebih lama. Angkasa